sikango joto media takhu bukuk sono hambai tamni ke norok ni chubamu nordi je awaimu ama belake nangkugo haban bai nor belake hambai tai joto ti prahani ti prasarono sini hamjama te kulmung yafaro sing tini United Women Committee for Urban Script ningai sing belake hambai maro joto ti prasarono tami bagi hingga ke sini manthai ni bagi sini rights ni bagi joto thanjake sing andron khlaimani bagi sing basamani bagi sini manthai ni bagi sing fight khlaimani bagi aban bai belake hambai o sing Roman script samina abo sini bagi sia kintu abo sing joto sini samaj sini society ni bagi si han bai joto thanjake basamani bagi sing pipeline hambai ama hakena bus kango taisia basana ni bagi sing kobok nai sing semeno asuk bisi koloma romui sing sini manthai tini andron khlai kok sai thimani haipon tabo supung jagyaku hani bagi sing tiar matongai sini om manthai ti kok satini rights no ni bagi andron khaitini manthai manabai sam khlaitini mo joto eglogi tonai bagi tai bo sing saramu sung obono sing je mai asak sing andron khlainai tai noni support bon langnai ke abono sing buskangni 8 तारिखआव सुंदर सिवाफ्रो ब्लैक डे सिंगाफ्रो जे टीएसएफ रगांद्रन खलाइफ्रो कक्जाकमानि साल सीएबीनि टिले हायन पनो आदिनव सिं ताइसा सिनि जे डिमांड रोमान स्क्रिप्टनि दै सिं आबन टी बसुं आंदोलन खलाइदे ताइ बसुं बुसकांगो सिं 8 तारिख रनि परे सिं जनवरी दिल्लीआव थानाय जनवरीआव थांनि सिं सीबीएस नि 7 बाय बमालायनाय sing kok lam salini te sini je manthai ni kok sing salani borok bai tai bo ama hikeno sing je manya sak anon khlaine an bai sing joto lukrona no support kono mai koyo tabo an kisa jora dai sini ro tomotie join convener United Women Committee ti borang kisa jora dai kok sana bai joto no belen no hambai sini convener to cyclang kanong no haipano ang Pisanong no joton hambai madu sini tibrasani ke kokno muthangina mani jobono norok joton logi diman bagi sini okra sakar bagi simi khai tongo tabo sini sikla ro jora tabo sung khai tongo amon bagi no sono guide khai mani pisono logi diman te norok sono logi diman bagi to konven sab to nong joton sai khari ka joton saibano 10 ramo 8 tariko tamong mani sini silai bai guli kokjang mani alaga koma horok nang mani so adino no sing base khai sing adino tesa sini roman script ni sing mania sak sini dadi mania sak sing sak sobo soli tongnai sini sobo nong joton tesa koijabo karon tam bagi hinma sini man thai maya sak sing joton omono sobo soli tongnai to sini o soba sing je sini CM sabno sing bonono clear message ro horo sini je chief minister triprono je boja samani robno nagotolani kalsa misilo roman script no mania ini omo sara tripura ni chini kungbar ro tripura sara jotono roman script sina ni hini no jotono sanlai tongo no adino bo nuk khana sarai ke message binthani ro khobor soi gana te omo no sungbono kaham clear message namu jungo je chini man thai no te chini kok no suno no decision khaina ridi chini borono decision khai chini borono kok sana ridi amon bagi no chino soba soli tongo te soli tongai te joto media friends te chini Tripura police persons te baki chini joto non hambai dara o chini movement no o chini protest no fulfill khaman bagi joto no bagi te kaisa ti klasa ne ta kishin kono jaruna guri nishan no bishai to ti klasa ne ta bishin no kono ko bro mo script no sai ke tabok to no ko bro mo script ni san no ti sai to no no to ke je pa ni to se no ni san no abo fulfill de no final naidi paksa devanagiri sano sing num kha tabo bongno no suna nangnai singe sati prasangai tam suna nangnai ga ke je poli tongai romni report ai ke 99% roman script by no hamdari ne silai tong ike boro ke je o tiprasani future poli tongai ro tiprasa sikla ro no future poli ro no sikla boro no future tiprasani
hai ni bagino of future generation borok borok se 99% for you agi situ roman skribe hinga ke borok tamni bagi kebeng amos prosno amos masing lai borno bo saisung hamzamani devnagiri bai hamzai tongai tai 99% tipasa poli tongai ro ni boy should not so khai toingya ani bai bo one suma nangnai srai bin one sum clear na nangnai bini sai sung ni one sum bai bo khlai ke kamat tipasa boy should bai belai hamia amo bono clear message tai bono sungthai ningke ni saisung hamzama bai dan tipasa boy should not so khai namusung amo sungnani dorgar sungnadi clear abono sanayo tabu je abos sini mane TSF ni organization ba TSF organization ba organization samani simiya kintu as a whole ti prasani ingi sanmani abang ti prasani dimansi hain puno TSF lead kai ke no as an organization kai society tong organization tong nangu organization ngi ne amono collective ba movement kai mani sanmani si ikama jodo ti prasani nai mungsi tabu abono sung sangnai clearly je mayang tomoni tamai mania aro sung siwo sini bororo busumi bazai tong tayang nang sung pa je baksa devnagiri tong kam de devnagiri ni san tong nai sini bororo boro white tabu si devnagiri hino agi ke tam saboro bengali script tabu ke devnagiri bongniao selajai tong amakhan sunui tong waisa bangla waisa devnagiri mane bonam selajai tong tamo tibasan thungi tong mani hani bagino tipasol lukurok sitai boni wai mania amon man koi amon bagino tipasol emne bongno social boycott khlaini dorgar bongno socially boycott ma khlainai समाजनि होते बंग boycott ma khlainai karon borok tipasani against tipasani je tipasan nang tongmani sani tongmani amon hote borok against mane ambangi sing bongno boycott ma khlaitai Buskang 8 January bobo haiken ro protest khaijang nadi buskang 8 January wo sung black da palai nai a black da palai fru bo sung sini demand no ani hai muitu klari finai sung sin demand no muthagya sin demand no tlang thanai a salon ro strike de khainai na ke suku protest to sini a dino black da palai nai palai jak nai black da palai thini bo sung roman script no sung tlang nai buskang